кэрэни кэрэхсиир, үөрүүнү эрэ үөскэтэр сайдам сайаҕас дьоннорбут уонна бу бэлиэ күнү киэргэтиһэ кэлбит маанылаах ыалдьыттарбыт. Эһиэхэ уйгу-быйаҥ ыһыах кэмнэрэ кэлбиттэринэн ис сүрэхтэн үөрэн туран сахалыы сайаҕас, эдэрдии эйэҕэс, итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өрөспүүбүлүкэбитигэр бастакытын ыытыллар Иис-уус, ас-спец этнографическай фестиваль өбүгэ олоҕун ситимэ айар кут иэйиитэ туой иһити оҥоруу күрэҕин саҕалаатахпыт буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит! Биһигини кытта бииргэ буолан хас биирдии кыттааччыбытын сырдык мичээргитинэн, уйан дууһаҕытынан бу сыанаҕа тахсалларын үөрэ-көтө ытыс тыаһынан көрсүөҕүн. Ол курдук бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кыттыыны ылаллар Чурапчы улууһуттан Дамир, Дамир Монастырев уонна Прокопий Алексеевич Екичиямов. Таатта улууһуттан Григорий Слепцов уонна Николай Прокопьевич Степанов. Саха омук былыргыттан уус идэлээҕинэн, мындыр өйдөөҕүнэн, кыраҕы харахтааҕынан, олус бэрт уран тарбаҕынан, уйаҕас дууһалааҕынан биллэр. Бүгүҥҥү түһүлгэҕэ биһиги Модун Өрөспүүбүлүкэбит араас муннугуттан, өбүгэбит дьарыгын утумнаан илдьэ сылдьар уран тарбахтаах эр хоһууннарбыт, далбар хотуттарбыт муһуннугут. Эһиги саха төрүт үгэһин тутуһан, туой иһити оҥорууну баһылаан, дьон биһирэбилин ыларгытынан, үүнэр көлүөнэҕэ холобур буоларгытынан киэн туттабыт. Билигин аал уоту оттон алгыс бастыҥын аныырыгар, бүгүҥҥү дьоро түһүлгэбитин арчылыырыгар ыҥырабыт Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин директорын Гаврил Гаврильевич Вырдылины. Туску! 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 Бүгүҥҥү тэрээһин кыттааччыларын, бука бары ыалдьыттарын уруйгу-айхал көрсөрүгэр тылы биэрэбит Чөркөөх нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Андрей Петрович Семеновка. Раз, раз. Раз. Үтүө күнүнэн күндү дьоннорбут, сахабыт дьоно эргэтэ. Бүгүн дьэ бу бастакытын буолар Иис-уус ас фест бастакы күрэҕэ аһыллыбытынан Чөркөөх дьонун-сэргэтин, дьаһалтатын аатыттан иитик истиҥник эҕэрдэлээтээн буолуохтун. Кырдьык даҕаны былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үгэстэрбит биһиги былыргы дьылларга илдьэ сылдьыбыт, онтон киһи хара буолбут үгэстэрбитин баччааҥҥа дылы илдьэ кэлэн, кистээбэккэ эттэххэ кырдьык сороҕо сүтэ быһыытыйан, ол фестиваль, бу фестиваль сыала-соруга онно сытар. Биһиги өбүгэлэрбит дьарыктарын, илдьэ кэлбиттэрин биһиги дальше сохрани гынаммыт кэлэр көлүөнэҕэ утары уунуохтаахпыт диэн. Онон Бу фестивальбыт этэҥҥэ аастын уонна кирдьик ити билигин алҕаабыттарын курдук туох баар барыта табылыннын уонна оттон или эйэни. Өрөспүүбүлүкэбитигэр бастакытын ыытыллар Иис-Уус Ас Фест этнографическай фестиваль өбүгэ олоҕун ситимэ айар кут иэйиитэ туой иһити оҥоруу күрэҕин дьүүллүүр сүбэтин билиһиннэрэбит. Ульяна Васильевна Матвеева, Саха Республикатын норуот уус-уран маастара. Светлана Ананьевна Петрова, технология учуутала. Василий Васильевич Попов, Ярославскай аатынан музей археология уонна этнография отделын салайааччытын солбуйааччы. Ити курдук билиһиннэрэн туран, билигин тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитигэр. Туойбут түһүлгэтэ бүгүҥҥэттэн үлэтин саҕалаатаҕым буоллун. Сүрдээх үчүгэйдик барыта санаа хоту табыллан, оһохпут лыҥкыначчы туой иһиттэри буһаран саҕалаатын. Кэлэр сылларга өссө элбэх иһит хомуос мантан буһан-хатан таҕыстын. Саха сирин туойдьуттарыгар саҕалааһын саҕаҕа саҕаланнын. Инньэ диэн тураммыт биһиги Таатта туойдьуттарын ааттарыттан бу күҥҥэ бэлиэ буоллун диэммит биһиги бу бэлиэбитин биэрэрбитин көҥүллээн. Сүргэни көтөҕөр, үөрүүнү үксэтэр күндү кыттааччыларбытыгар бүгүҥҥү үлэҕит таһаарыылаах, үтүө түмүктээх буоллун диэн баҕа санаабытын этэн туран күрэхпитин аһыллыбытынан ааҕабыт. Эһиэхэ ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир Леонид Егоров. Раз, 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 раз. Саҥаттан саҥа ситии, сонунтан сонун арыйыы үрдүккэ көтүтэ туруохтун. Баҕа санаабыт бастыҥы, үтүө санаабыт үгүн алгыспыт тылларын аныыбыт. Кэрэ эрэ эйгэ эҥэрдээх, үтүө эрэ эйгэ өрүттээх, кэрэҕэ сырдыкка үрдүктэн үрдүккэ дьулуур. Күннэй саҥаны олохтон, сүргэ көтөҕүүлээх үөрэххэ, күнтэн саллыбакка күүстээхтик олоҕу таптыахха. Күнү тымныы хайбатын, сааскы дьыбар харыйбатын, килбэҥнээх кэм халлаан анныгар. Сайыҥҥы куйаас көйбэтин, күһүҥҥү ардах туппатын этэҥҥэ бырбаччы олоруу. Кэрэ эрэ эйгэ эҥэрдээх, үтүө эрэ эйгэ өрүттээх, кэрэҕэ сырдыкка үрдүктэн үрдүккэ дьулуур. Күн аайы санааны олохтон, сүргэ көтөҕүүлээх үөрэххэ, күнтэн саллыбакка күүстээхтик олоҕу таптыахха. Кэрэ эрэ эйгэ эҥэрдээх, үтүө эрэ эйгэ өрүттээх, кэрэҕэ сырдыкка үрдүктэн үрдүккэ дьулуһун. Күн ай санаатык олохтон, сүргэ көтөҕүллэр үөрэххэ, күнтэн саллыбакка күстээхтик олоҕу таптыахха. Кэрэ эрэ эйгэ эҥэрдэ, үтүө эрэ эйгэ өрүттэ, кэрэҕэ сырдыкка үрдүктэн үрдүккэ дьулуһуу. Күн ай санаатык олохтон, сүргэ көтөҕүллэр үөрэххэ, күн тахсаллыбакка күүстээхтик олоҕу таптыахха. Күнтэн саллыбакка күүстээхтик олоҕу таптыахха. Манан үөрүүлээх чааспыт түмүктэнэр. 10-12 чаас. Бастаан олох 100 градустан саҕалаан сыыйа маннык үрдэтэн иһэбит. Онтукпутун буоллаҕына выдержка диэн өссө тохтотон биэрэ-биэрэбит. Бүтүн 12-ге дылы ситэ дылы буолар Ханна бэрэбиэркэлиитэ бүтүнэ хаппытын буспутун? Олор бэйэбит на глаз билэбит. Кытаран тахсар да? Аа, кытаран, кытарбытын кэнниттэн икки икки аҥаар чаас, үс чаас курдук туруохтаах. Аас биирбитин кып-кыһыл. Иһит көрдөххүнэ манна аһаҕастаах ээ. Ол онон көрөҕүт, ону кып-кыһыл буолар ээ. Ол оннук икки үс чаас бустаҕына диэн. Бүтэр диэн. Олох ыттыраччы Ситэр. Ону буоллаҕына температуратын буоллаҕына 570 Билигин буоллаҕына кыратык бу туга хайаабытын кэнниттэн Манна угаҕытта? Ааһа, манна угуохпут. Ол уган бараммыт дьэ сыыйа 12 10 чаас, кырата 10 чаас. Ону оттун биэрэ тураатта. Ааһа, ону буоллаҕына олох кыраттан саҕалаан 100 градуска тиэрдэҕин. Онтон олох маннык хайаан онно кыратык тохтотон ол температуратын туруораҕын, онтон 300 градуска тиийэрдэҕин, онтукаан барытын көрөн, маннык илиин суоһунан маннык билэн, барытын быһаараҕын сөп. 300 градуска тиийэн баран эмиэ биир чаас курдук вытяжкалаан эбэтэ 30 мүнүүтэ. Мин балаана туохха куоракка эмиэ мантан кыра бэйэбэр анардаах оһоҕу оҥорбутум. Ол оһохпор иһит буһаран кэллим хэптэ. Бу иккис оһоҕум. Хэптэ. Онтон буоллаҕына былыры бу бэйэм эскизпинэн хайаамын ити уааттары культура уааттарын көмөлөһөннөрөн былырын биир күн устата оҥорбуппут сөп. Дьэ бу бастакы барылаһаммыт буолар. Хэп Онтон сыллата аайы бу уус-иис ас фестиваля буоллаҕын аайы элбэхтэн элбэх иһит биһиэхэ буһан таҕыстын диэн баҕалаахпыт. Аны буоллаҕына былырыын Пути великих свершений киинэҕэ олох 16 үйэни көрдөрүүгэ ол дьаамаҕа биһи буһаран көрбүппүт. Ол ону боруобалаан көрбүппүт, ону дьаамабытын арыый даҕаны кыраас гыммыт этибит. Ону уопутуран оттон истэҕин аайы бэйэм билэн буолан иһэҕин. Инньэнэн быйыл арыый да кэҥэттибит оттукпутун. Эттэ. Кэнники ити туохпут эмиэ биһиэхэ туһалыа, атыттары үөрэтэрбитигэр эмиэ тема буолуо. Аны бу оһохпу холобура ити турбата уһуна, кылгаһа, игин дьэтини тардыыта, хайдах күүстээҕэ, онтугатын барытын чувствуйдаан оттуохтаах. Бэйэм оттом. Ой, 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 ой. Бу түүн манна хонор буллаа. Хонобут. Почти что хонобут. Да, оннук буһаран бараҥҥын. Бастакы буһарыыта буолар. Онтон аны түн былыргылар буоллаҕына бу ол төһө даҕаны буспутун иһин, таас курдук буолбутун иһин кини ууну куттахха ууну оборор. Ол иһин нөҥүөлэтэр. Ону хайааннар былыргы өбүгэлэрбит көр бу наһаа мындырдар. Кинилэр үүтүнэн, суоратынан обработкалааннар хайааннар молочение диэн билигин нууччалыы эттэххэ молочениены оҥороннор ол тугун тохтотоннор онно дьэ астарын-үөллэрин буһаран. кинилэр иһит оҥостоллор. Иһит суох кэмигэр бу туой туойдьуттар ол аана күөсчүттэр диэн ааттыыллар. Бу күөсчүттэр буолаана олох ыраах баайы туохтартан ыраах-ыраах олорор. Оннук элбэх буолбатахтар эбит. Үксүн кырдьаҕастар, кырдьаҕас чүөчэлэр, эмээхситтэр дьарыктаналлар. Кинилэр алааска киирдэххэ бу лабыйар-лэбийэр тыастара ыраахтан иһиллэр буолар эбитэ үһү. Уонна буоллаҕына туой иһити оҥорорго арааһынай сиэргэ-туомҥа баттыгар тутталлар. Холобур, оҕо хаҥа төрөөтөҕүнэ туой иһит оҥоттороллор эбит. Бу оҕо хайдах кини кэскиллээх буоларын онон быһаараллар эбит. Хайдах хааллаҕына бу оҕо дьылҕата уустук соҕус диэн өйдүүллэр эбит. Оннооҕор көмүлүөк оһох иннигэр ас буһаран, күөс буһаран бараннар бу миэстэтиттэн ылыыларыгар анныгар баар тугун күлүнэн көмөн кэбиһэллэр эбит. Тоҕо диэтэххинэ онон абааһы өҥөлбөтүн диэн. Итинник арааһынай туох. Аны буоллаҕына эмчиттэр, ойууттар, удааттар бу эмтээн бараннар киһи ыарыытын бу көһүйэҕэ уган бараннар сир маннык көмөн кээһэллэр эбит. Итинник арааһынай сиэр-туом бөҕө баар. Аны сорох үчүгэй туойу буоллаҕына аска туттуллар туой диэн эмиэ баар. Онно аска эмиэ тутталлар. Эн-тон быһыытынан эмиэ тутталлар, бу билигээҥҥэ дылы эмиэ оннук тутталлар. Дьэ онон туой сүрдээх биһиги былыр-былыр өбүгэлэрбит саҕаттан ону ити этэллэринэн буоллаҕына даже тимир иннинэ кэлбитэ туой диэн ааттыыллар эбит. Сирдэригэр биһиэхэ оннук туой баар, маннык туой баар диэн үрдэ элбэҕи кэпсииллэр. Онно иһиттэххэ бу туой састааба барыта иһин майгынныыр. Ол гынан баран оҥорон көрүүгэ сороҕото буоллаҕына үрдээх жирнэй буолар, сорох буоллаҕына туох буолар. Итини курдук туой-туой кыра састааба чуут уратылардаах. Оччоҕо туой буларга сири-дойдуну эмиэ билиэххэ наада буоллаа дии. Билиэххэ наада. Ону буоллаҕына былыр ити туойдьуттар олорбут сирдэрэ бааллар, онтон үрдэ элбэх кырамталары билиин булаллар археологическай раскопкаҕа. Бу биһи Тааттабытыгар Чымынаайы эҥэр, Уус Таатта эҥэр, үрдээҕин өрүс үрдүгэр олоро сылдьыбыттар поселениенан. Ол онно археологическай раскопкалар оҥороннор, иһит бөҕөнү буланнар, ол үйэтин, культуратын барытын быһааран тураллар. Сөп. Онон онно дьарыктанар биһи Винокуров Михаил диэн учууталлаахпыт. Кини буоллаҕына лааҕыр үлэлэтэн сүрдээх үчүгэйдик онно үлэлээн, кырамта бөҕөнү булан, ол иһиттэрин бу биһиги үйэтитэн, саҥардан, тилиннэрэн, оннук эмиэ үлэлэһэбит. Бастаан дьик ураҕын да? Ардык ураҕын. Онтон биэрэбин. Эһиил сыл аайы буолар үһү. Эһиил оҥостон кэлэҕит бу бастакы аҕалынта. Уонна буоллаҕына эһиилгиттэн дьэ элбэх эһиги буһарарга. Бу элбэх киһи кэллэҕинэ диэммин ити өссө аллара өттө кирпиччэ тэлгээн биэрбитим һэм. Ону ыллахпына өссө элбэх иһит хайанар. Харса харса уохханан үчүгэй Маннык хадамнаах Мин мин уже анара били оһохпор хаста да хайаах буоламмын. Обычно уже курдук Оннук стадия тиийбиппин быһылаах. Маннык оһоххо бастакынна уҥаттым уотахтар. Мен бытта, эн бытта, один одной дивина. Мин уонна бу икки соҕом Икки соҕом ди. Ити ити былырын буола пути великое совершение бу дьаамаҕа барбыппыт. Өссө үспүт ити өйдөр. Өссө төбөбөр кыра малашение дьиэм иннигэр оҥорор өссө үһүс кемала. Ким Ануфриев ити били Атласов кэнигэр ол Красноярскайтан аҕалан хайаабыттара дии. Онно ол икки соох бутта, хахайарыгар икки соох буолар бу. Бу үһүс оһох. Аа бу үһүс оһох. Олор кэннэр икки соох буолар бутта. Ол бастакы, ол бастакы. Онтон мин да куоракка оҥостубутум иккис, бу үһүс оһох. Бэйэм оҥоруубар иккис оһох. Туойу баһарыга. Оттон билигин ыбаан биэҕитэ. Билигин ыбаан кэбиһэбит. Уонна Хабы туойуҥ эмиэ бэйэ дойдун дойдун киэнэ. Дойдун киэнэ. Чэ. Кыһын маннык турар буолук табы. Турар. Туохта буолбат. Туохта опыттаах буоллаанда, уже баралар. Анарааҥы оһоххор үчүгэй туохтара хайаатына, иһиттэри буһардына. Бу бу бэйэҥ иһиттэргин уурдуҥ дии, ким аҕаллар да? Иһиттэн биир миэнэ. Ээ, Прокопий аҕалла да? Ким аҕалла онно иһиттэрин? Бу Тааттатааҕы уолум гиэнэ, Чурапчылар. Уонна өссө биир ким Өссө биир ыппатыбыт эти. Арый сииктээх курдугун. Хайы барыйга? Сииктээх ынырты билэр. Билем бе. Ана атына жыды ди. Ана атына хампы деби. Оннук атын ииттербитин алдьатыы. Бу туойун хантан ылбыккытый? Бу туойун да. Бу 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 буор. А буорун. Бу буорун былырыын аҕалбыттара ити оҥорорбутугар. Маннааҕы буор. Ким да биллибэт дии Хайыы сатыыбын даҕаны. Үрдээх кыргыттар. Уонна ити быыстапка ким э? Антонина кэлбэтэ да. Антонина кэлбэтэ дии. Быыстапка боҕобун аҕалбытым. Уонна буоллаҕына ким Проня эмиэ аҕалбыта. Ким Николай да бу ити Светлана эмиэ баар үлэлэрин аҕалбыттара. Ол тардыахпыт көмүлүөктэ кириэхтээх кыра студия кириэхтээх. Олор хасын кэлэллэр. Намнар художественнайдар кэлбэтилэр дии. Художественнай диэн кэлиэн эппитэ диэн. Нам нам да кэлиэн Оттон наһаа элбэх мероприятие буолла. Билигин туохтара хааланна, дипломнайдара гына хааланна. Оннук буолуо. Нам нам это аскамитан тойылбыттар нам дипломнай бин оҥоробун диэн биир аҕа дьууда. Оттон оҥорооддара ол. Таннык били дипломнайдара хааланна. Художественнайдарга мен оннук буолуо скорее всего. Билин кыраттан сааланыттаҕын да? Ола бу кайттан саалыыбын һэ. Бу чут кырата кете хайата. Кэпси кэпси аха. Не билигин бу олох көрө маны сүгэ бар кетик болум сүгэтин ханны Не олох быыкаайык маны тырыыҥкалартан саҕалыыбын. Бу быйыл оҥоттордун да Чаулена? Бу былырыын хайааппыт ити Пути великих свершений киинэ устууларын иннинэ мин куоракка ыртахпына ити Гаврил тугунан эһиги бэлэмнээммит таарыччы оҥорон кэһиэххэ диэн ыҥыран ылбыта. Инньэ онно. кэлэн культура уааттарын кытта мин игибинэ кэрдиибинэн барытына хайаан оҥорон Дима маннык гын эрэ. Это и так инниги дорая тааттым да. Оппу кэллэ. Уоппут тиийэн кэллэ. Итини дигэ кыратык хайаан ууран. Саалыкка. Ай буолта киһи хайдары өрүкүнэйэн хайаан Ити өрүкүнүйдүн. Ону Оло дьиэҕэр буолар бэйэҕин настройкалаан, аны хайаан бараҥын. Аны температураҕын быһаараргар онтукан оннук хайдар. Билин курдааммыт билин. Наһаа күскэ хайаан да. Наһаа Болу.